El sol ardía sobre los templos dorados de Cusco cuando el día comenzó a morir antes de tiempo. Una sombra imposible, lenta y devoradora, se deslizó sobre los rostros atónitos del pueblo. Los tambores callaron, los cóndores huyeron, y el aire se tornó espeso como el miedo. Atahualpa, en lo alto del templo del sol, levantó la mirada hacia el cielo que se cerraba como una herida. Inti nos abandona, murmuró Mama Ocllo, mientras el fuego sagrado parpadeaba como si temiera extinguirse. Nadie comprendía si era el fin o el principio de algo más grande. El eco de los cánticos se mezcló con los sollozos de los niños y el rumor de los sacerdotes suplicando perdón. En aquel instante, el imperio del sol sintió por primera vez el frío de su propio eclipse. Cuando la luz regresó, el silencio seguía reinando como si el mundo temiera moverse. Atahualpa descendió los escalones del templo, sintiendo el peso de un dios que ya no respondía. Mama Ocllo lo siguió en silencio, murmurando que los antiguos sabían leer el cielo y que el sol jamás se ocultaba sin exigir algo a cambio. En los rostros del pueblo, el miedo se mezclaba con la devoción. Nadie celebraba la vuelta del día. Todos esperaban la próxima sombra. En el corazón del Zapa Inca germinó una duda. ¿Acaso la oscuridad no venía del cielo, sino del interior de los hombres? Esa noche, los sacerdotes se reunieron en secreto, temerosos de hablar del presagio. Mama Ocllo extendió sobre la mesa de piedra los códices de sus antepasados. El sol se oculta cuando el mundo se divide, dijo con voz temblorosa. Atahualpa escuchaba desde las sombras, sabiendo que su propio hermano Huáscar se proclamaba hijo del mismo Inti. Las estrellas afuera brillaban como heridas abiertas, y el eco del eclipse parecía aún latir en las paredes. Los mensajeros trajeron noticias desde el sur. Huáscar había reclamado el trono de Cusco. Atahualpa no respondió. Observó el horizonte, aún teñido por el recuerdo del eclipse, y comprendió que los dioses no castigan, sino que anuncian. El silencio del cielo era su respuesta. La guerra, inevitable, había nacido en la sombra del sol. Esa noche, Quilla soñó con el eclipse. En su sueño, el sol caía sobre la ciudad y las sombras tomaban forma de hombres con armaduras brillantes. Despertó empapada en sudor, buscando entre las estrellas una respuesta. El aire olía a cobre y presagio. En su corazón supo que la oscuridad regresaría, pero esta vez no vendría del cielo. Los tambores de guerra comenzaron a resonar antes del amanecer. En los caminos sagrados del norte, mensajeros corrían llevando noticias de rebelión. Atahualpa, aún marcado por la sombra del eclipse, sabía que el fuego ya ardía dentro de su propio linaje. Huáscar, su hermano, había sido coronado en Cusco con la bendición de los sacerdotes del sur. El aire olía a humo y traición. El sol no brilla para dos, murmuró Mama Ocllo, observando cómo los guerreros se preparaban. La tierra parecía respirar con furia antigua, como si el mismo Inti presenciara el inicio del fin. Huáscar se proclamó hijo del sol ante el pueblo de Cusco. Vestido con el manto imperial, prometió purificar la tierra de la ambición de su hermano. Los sacerdotes lo aclamaron, pero algunos apartaron la mirada, temiendo que la bendición del eclipse aún pesara sobre los hijos de Inti. En el fondo de su triunfo, Huáscar escuchó un eco el silencio del dios que antes hablaba en fuego y luz. Ahora, ni siquiera el sol parecía mirar su coronación. En los valles del norte, los ejércitos de Atahualpa marchaban como una marea de bronce. Rímac observaba el cielo, buscando señales. El recuerdo del eclipse seguía vivo en los soldados. En cada golpe de tambor,
Se escuchaba un eco de miedo, una pregunta sin respuesta. ¿De qué lado estaba Inti? Atahualpa cabalgaba en silencio, su mirada perdida entre las montañas, buscando en el horizonte la voz de un dios que ya no respondía. Mama Oyo, desde su templo en Cusco, oraba ante el fuego sagrado. Las llamas danzaban mostrando figuras de sangre, coronas y serpientes. En su visión, el sol se dividía en dos mitades, luchando hasta apagarse. Comprendió que ningún dios podía detener la ambición de los hombres. Con lágrimas en los ojos, pidió perdón al cielo, no por los pecados del imperio, sino por los que aún estaban por venir. Las dos huestes se encontraron al borde del río Apurímac. Entre el rugido del agua y el sonido metálico de las lanzas, Rimac sintió que el aire mismo temblaba. El cielo estaba gris, pesado, como si recordara el eclipse. Atahualpa levantó su estandarte dorado, y Huáscar, desde la otra orilla, respondió con el suyo. Dos hijos del sol frente a frente, listos para destruirse bajo un mismo cielo. En ese instante, la sombra regresó al corazón del imperio. El mar habló antes que los hombres. En las costas del Tumbes, los pescadores vieron nacer del horizonte una línea de velas blancas, como fantasmas. Al principio creyeron que eran islas errantes o aves gigantes. Luego vieron el metal, el fuego y los rostros cubiertos de pelo. Quilla soñó con aquel momento, lo vio envuelto en neblina y silencio. Atahualpa recibió la noticia con una calma extraña, como si ya la esperara. El sol nos ha enviado su espejo, dijo, sin comprender que ese reflejo venía para devorar su luz. Los rumores viajaron más rápido que los mensajeros. Decían que los forasteros venían montados sobre bestias jamás vistas y que su piel brillaba como cuchillos. Atahualpa ordenó observación, no guerra, pero en los ojos de sus generales ardía la inquietud. Mama Oclo, consultando los códices antiguos, encontró un pasaje perdido. Del mar nacerán los hijos de la noche, y el sol caerá en sus manos. El eco del eclipse resonó una vez más entre las piedras del templo. En el puerto del norte, los españoles bajaron de sus barcos con pasos de hierro. Los pobladores los observaron en silencio, sin saber si eran dioses o demonios. Pizarro, con su cruz de plata en el pecho, sonrió al tocar tierra, y el sol, oculto tras una nube, se negó a iluminar su llegada. La arena crujía bajo las botas y el aire se llenó del olor del miedo. Nadie hablaba, pero todos entendían que el cielo acababa de abrir una herida imposible de cerrar. Rimac observó a los hombres del mar desde la distancia. Eran distintos a todo lo que el imperio había conocido. Su andar era torpe, pero su mirada quemaba. Traían consigo objetos que relucían con luz propia y animales que respiraban humo. Quilla, escondida entre los arbustos, sintió el mismo temblor que aquel día del eclipse. No son hombres, susurró. Son la sombra que el sol nos envió. Esa noche, mientras el fuego de los forasteros iluminaba el horizonte, Atahualpa soñó con dos soles. Uno ardía sobre su trono, el otro caía sobre el mar. Al despertar, supo que el tiempo de los dioses había terminado y que los hombres, con su ambición y su hierro, gobernarían el destino. Afuera, el viento trajo un eco lejano, los cascos de caballos mezclados con rezos en una lengua desconocida. El eclipse había regresado, pero esta vez caminaba sobre la tierra. El encuentro fue silencioso,
como si el aire mismo temiera romperse. Atahualpa llegó a Cajamarca rodeado de sus guerreros, sin sospechar que caminaba hacia una trampa. Pizarro lo esperaba con la serenidad de quien ya conoce el final. Los frailes alzaban cruces, y el sonido de los cascos resonaba como tambores fúnebres. Cuando ambos hombres se miraron, el mundo pareció detenerse. El sol del imperio frente al acero del nuevo Dios. En los ojos de Atahualpa aún ardía la fe. En los de Pizarro, la certeza del hierro. El fraile habló de un Dios único, invisible, que gobernaba sobre todos los hombres. Atahualpa escuchó, confundido, hasta que el extraño le ofreció un libro y dijo: «Aquí está la palabra de mi Dios». El Inca lo acercó a su oído, esperando oír la voz divina. Nada, solo silencio. Entonces, con calma, dejó caer el libro al suelo. Ese sonido, el golpe del objeto sagrado sobre la piedra, fue la chispa que encendió el fuego. El cielo rugió con gritos, acero y muerte. El ataque fue tan rápido que el sol no tuvo tiempo de mirar. Los cañones rugieron, los caballos irrumpieron entre los guerreros incas, y el aire se llenó de humo y sangre. Rímac corrió hacia su señor, gritando su nombre entre el caos. Atahualpa fue derribado de su trono dorado, su corona rodó sobre las piedras como un astro apagado. En el horizonte, Mama Oco sintió el temblor y comprendió que el eclipse había vuelto, esta vez con rostro humano. Cuando el polvo se asentó, el imperio del sol tenía a su dios encadenado. Atahualpa, prisionero en un cuarto de piedra, observaba la luz filtrarse por una rendija. Los españoles le prometieron libertad a cambio de oro. Y el Inca ofreció llenar una habitación entera con el resplandor de su reino. Día tras día, el metal sagrado llegaba de todas partes, pero cada lingote era una herida más al espíritu del pueblo. El oro dejó de brillar. Ahora solo pesaba. Las noches en Cajamarca eran largas y frías. Atahualpa soñaba con el día en que el sol se apagó por primera vez. En su sueño, escuchaba las voces de los antiguos reyes, llamándolo desde la oscuridad. Quila, sirviéndole en secreto, lo miraba con compasión y miedo. «El sol volverá a salir para ti», susurró, pero en su voz no había certeza. Afuera, los españoles celebraban bajo la cruz. Dentro, el heredero del sol comprendía que la verdadera oscuridad no venía del cielo, sino del corazón de los hombres. El silencio de Cajamarca pesaba más que cualquier cadena. Atahualpa pasaba los días mirando la luz que se deslizaba por los muros, midiendo el tiempo con sombras. Los españoles bebían, reían, y el oro seguía llegando, inútil, brillante, mudo. Una tarde, Mama Oclo entró en su sueño. «El sol no castiga, hijo mío, solo observa». Despertó con lágrimas que no recordaba haber derramado. Inti ya no respondía, pero su calor seguía latiendo dentro de él. Y en ese calor comprendió que ningún imperio puede comprar la eternidad. Una noche, Pizarro entró a la celda. Traía vino, palabras suaves y una promesa que no podía cumplir. «Tu Dios es el sol, el mío es la cruz», dijo, alzando la copa. Atahualpa lo miró sin odio, solo con una calma triste. «Ambos adoramos la luz, solo que tú la escondes tras el hierro». Durante un instante,
El conquistador dudó. La llama de la antorcha tembló entre ambos, reflejando dos mundos que jamás podrían tocarse. Las noticias corrieron por todo el valle. Atahualpa sería ejecutado. Los sacerdotes españoles ofrecieron el bautismo como salvación, y el Inca aceptó no por fe, sino por compasión hacia su pueblo. Si mi muerte calma su hambre, que así sea. Quilla lloró en silencio mientras el cielo se cubría de un manto gris. En su corazón, Atahualpa escuchó el eco del eclipse, el rugido del sol devorado. No me apago, pensó. Solo viajo al otro lado del cielo. El sol descendía cuando lo llevaron al patio. El aire era denso, inmóvil, como antes del eclipse. Atahualpa pidió mirar al cielo una última vez. «Ahí está mi padre», dijo con voz firme. Cuando el verdugo se acercó, un viento helado recorrió el valle. Las nubes se abrieron, y por un instante, un rayo de luz tocó su rostro. Nadie habló. Nadie respiró. En el silencio, el imperio del sol se extinguió, pero su luz quedó grabada en la piedra, en los ojos del pueblo, en la memoria del cielo. Esa noche, el cielo sobre Cajamarca se tiñó de rojo. Quilla miró al firmamento y vio cómo el sol caía detrás de las montañas, lento, solemne, inmortal. Mama Ocllo, en su templo lejano, encendió el fuego sagrado una última vez. El humo ascendió hacia las estrellas, formando la silueta del Inca. En el silencio de los Andes, las piedras comenzaron a cantar. El sol no había muerto, solo dormía, esperando su regreso. El fuego consumió Cusco. Las torres doradas se derritieron bajo el peso del hierro extranjero. Las calles donde antes danzaban los hijos del sol se llenaron de gritos y ceniza. Mama Ocllo contempló desde el templo cómo los invasores colocaban cruces sobre los altares sagrados. «El sol ha sido cubierto por su propia sombra», murmuró. Pero en su mirada aún había una chispa, la certeza de que ninguna noche puede durar para siempre. Los conquistadores erigieron iglesias sobre los templos. Pero las piedras seguían murmurando los nombres antiguos. Cada campana que sonaba recordaba el eco del tambor perdido. Quilla, escondida entre las ruinas, enseñaba en secreto las oraciones del sol a los niños. «Inti no ha muerto», susurraba. «Pa, solo duerme en el corazón de las montañas». En su voz había esperanza, pero también un miedo profundo, el de ser olvidados por los dioses y por la historia. Rimac vagó por las montañas, llevando en su pecho el último estandarte del sol. Había visto morir a su señor, había sentido temblar la tierra bajo el peso de los extranjeros, pero aún respiraba. En la soledad del altiplano, juró que la memoria del Inca no desaparecería. Las estrellas sobre él brillaban como heridas antiguas, y cada una parecía prometer que el sol algún día volvería a reclamar su trono. Pizarro regresó a su fortaleza cargado de oro, pero su mirada ya no brillaba. Las sombras del imperio conquistado lo seguían. En la noche, soñaba con el rostro de Atahualpa envuelto en fuego solar. «¿Qué he ganado?», murmuraba. En su silencio, comprendió que había destruido algo más grande que un reino. Había apagado una fe, y ningún oro podía llenar el vacío que dejaba un dios muerto. Mama Ocllo, la última guardiana del fuego, subió al templo en ruinas y encendió una pequeña llama con sus propias manos. «El sol volverá», dijo, y el viento pareció responder. Quilla, desde lejos, vio el resplandor y comprendió que la historia no terminaba, solo cambiaba de piel. En la oscuridad del nuevo mundo, una chispa seguía viva. Era débil,
pero suficiente para recordar que el sol nunca muere. Pasaron los siglos. Pero la sombra del eclipse nunca abandonó los Andes. Los templos se cubrieron de musgo, los nombres sagrados se convirtieron en susurros, y los hijos del sol se mezclaron con la tierra. Sin embargo, en el corazón del pueblo, algo seguía ardiendo. En una aldea olvidada, una niña levantó la vista al cielo cuando el día comenzó a oscurecerse una vez más. Nadie le había hablado del eclipse, pero ella lo reconoció. Era la señal de los antiguos. El llamado del sol que nunca muere. Los ancianos salieron de sus casas, murmurando oraciones que no sabían que recordaban. Una mujer llamada Quilla, descendiente de aquella joven del pasado, tomó entre sus manos un pequeño talismán de oro, heredado de su abuela. «El sol no ha muerto», dijo. La multitud guardó silencio. En sus ojos, el fuego antiguo revivió. Las sombras del eclipse se convirtieron, por un instante, en un manto sagrado sobre la tierra. Mientras el cielo se oscurecía por completo, una brisa cálida descendió de las cumbres. Las aves callaron, el tiempo se detuvo. En el silencio, Quilla sintió una presencia que no pertenecía a este mundo. Una voz, profunda y luminosa, habló dentro de su mente. «Yo nunca me fui. Solo esperé a que los hombres recordaran mirar hacia arriba». En ese instante, las sombras se curvaron sobre sí mismas. Y el anillo de fuego se convirtió en un ojo dorado que lo observaba todo. Cuando la luz regresó, los rayos del sol tocaron las piedras antiguas y encendieron símbolos olvidados. Los niños rieron, los ancianos lloraron. Quilla levantó el talismán hacia el cielo y pronunció las palabras que su pueblo no decía desde hacía 500 años. Inti Canchic, el sol vive en nosotros. El eco resonó entre las montañas, viajando de valle en valle, despertando a los espíritus dormidos del imperio. Esa noche, las estrellas parecieron más cercanas. En lo alto de las montañas, el fuego del templo, apagado por siglos, volvió a encenderse sin manos humanas. Algunos dijeron que fue el viento, otros que fue el alma del Inca regresando a su trono de luz. Quilla miró el horizonte y sonrió. «El sol ha vuelto», susurró, «y con él, nuestra memoria». Así, el imperio del sol no renació en piedra ni en oro, sino en el corazón de quienes nunca dejaron de mirar al cielo.